Bon, 2020, mi ku bo nos ten papia dos konbersu. Tudu algen sa ta spera manhan dia 31 pa kore ku bo. Mas ami é oxi dia 30 ki N ta kore ku bo. N ta kore ku bo di avansu. Pamodi tudu mal ku traze na nha vida i dentu nha kaza pa bai tudu djuntu ku bo di oxi. Pamodi ami manhan 31 é dia di festa. Nau, mi nha festa ta kumesa oxi. Pamodi oxi ku ta sai di dentu nha kaza i di nha vida. Na es anu, bu traze-m prubléma na nha odju direita, ki N ten sais mês ku odju intxadu. N ta kóre tudu ospital di Paris, nun dotor ka ta sabe kuzê ki N tene na odju. Ti ki N disidi na laba ku orina txoku, ki odju dja midjora, grasas a Deus. Bu traze-m koróna dentu nha kasa, ki pô-nu tudu rua kama duenti, dja mataba mi dja ku koróna. Ami, sabura na nha vida bu ka traze, i parse na vida di monti algen bu ka traze sabura. Uniku algen ki parse ma bu traze sabura na ses vida e gentis ki ta bende kaxon ki bira kada ben ma riku, ku gentis ki ta bende prudutu dizinfetanti ki bira kada ben ma riku. A nau ser kes la, ami N koia sabura ki bu traze nes mundu li. Morti, tristeza i géra. Agora oxi, bu ta sai di dentu nha kasa, bu ta sai di nos vida i bu ka ta ben nunka mas. Tanbe dja N sabe ma bu ka ta ben nunka mas, pamodi pa bu torna ben é so si kel mundu li kaba. I kel mundu li ta kaba, ta torna ben otu mundu, bu ta ben ka ta txan li di tudu manera. Pa bu sai di nha vida, ah bu ka kre sai. Inda bu sta na nha porta. Dja sabeba ma bu ta ben pa e fazeba seka, ma bu ka kre bai. N tinha bo priparadu kel orina li, N guardal ja tres dia. Tres dia N tanpal na baldi ke ta fika fedi, pa mi N kore ku bo di mei di vera, pa bu ka ben nha porta nunka mas, nunka mas. I N ta spera ma tudu algen ta faze igual, pa bu ka ben nunka mas. Agu tuntun, nen ka ta fla rostu pa mar, pamodi abo é tantu mau, ki si bu ba mar bo é kapaz di mata tudu pexi ki sta la. Pa bu ba rostu pa undi ki bu ben, ki é infernu, rostu pa infernu, nunka mas. Pa bu dexa 2021 ben ku pas i ku vida ku saúdi. Vida ku saúdi. Gosi gosi N ba laba nha mo ku nha basora divagar na mundu.